Narua nkatha ya Rais Rachel Ruto, minista wa urimi aja Kenya Mithika Linturi, ngavana Kawira Mwangaza na atongeria bangi nkabo ni bakinyite ntere cia Igembe South mamburene ja maromba. Rwaria rwa ngurano cia antu ba mumbire jumwe, urimi na ngwataniro kauntini ya Meru nicio cionekete kugwata mwanki bukatha. Bakiaririria, kana bakiaria batiri wa parish ya Athi ni baugite ni bakugwata mbaru rais ni kumeneria LGBTQ. Nawe spika wa mbunge ya kaunti ya Meru Ayub Bundi, mubunge wa Tigania West Mutunga Kanyuithia baugite Meru kuri na ngwataniro na ndwaa iria yario nikinyite muthia. Ngavana Kawira Mwangaza ni akathite nkatha ya rais ni kuriunga Meru, akiuria minista Linturi kwiritaniria kuthangikira Kenya kiri urimi. Dennis Mugendi ni agutaririria nkuruki. Kanisene ya Athi Catholic wandini ya Kachiu gicigoone kia ubunge kia Igembe South. Mwekuru wa Rais William Ruto tawe Rachel Ruto akinyite bari na atongeria bangi muchangone jwa gwakira batiri nyomba na kumuretera ngari kujuria wirane bwao. Ni bajukitie kanya gaka na kuregana na mukarire jwa arume kwa arume kana aka gwa aka kugurana iri gwitwa na gicomba ta LGBTQ, naku ni kuumania na rua koti nene kubetikiria kuthithia ngwataniro yao rwaria naru rugwete mwanki nthigurune. LGBTQ, tunajua kwamba sisi nchi ya Kenya ni nchi ambayo inamcha Mungu, na tungependa tukuwe na hiyo family institution ambayo tuko na bibi, tuko na bwana. Hii mambo ingine ya kufanya hii mambo hii, sisi tunasema kwamba hiyo mambo si mzuri na tungependa. We want to strengthen the family institution where we have a father and a mother and children. So we really don't wish to get into that conversation of LGBTQ because really that is not what our traditions and even our Christian values talk about in this great country of Kenya. Pia tushukuru rais tena, sababu mnajua mahakama ilikuwa imeanza kusema ama ilisema mwanaume kwa mwanaume anaweza kuoana na mwanamke kwa mwanamke anaweza kuoana. Na wakati huo nilistuka sana, nikashindwa sasa mimi John Paul nitajipata wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu sana sababu rais aliweza kusimama na msimamo na vile ambavyo Biblia inasema ya kwamba Mungu alituumba ili tuweze kujaza hii dunia, na tutaenda hivyo, na pia nasi tukiwa viongozi wenu pale bunge kuu, tuko tayari kuhakikisha hiyo sheria ambayo ilipitishwa kule kotini tumeibatilisha, ili wananchi wetu na watu wetu wasiye wakaingia katika ule mtego. Thirikari ya Ruto nayo bakiuga ititigana na maromba kana gwitaga kanisene. Mimi kama mama kiongozi namshukuru na president wetu sana pamoja na familia yake, maana walipopona, Mungu akawapatia uongozi, wamerudi kanisani ndani, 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 ndani kumshukuru Mungu. Wale ambao wanasema, "Oh, ni mikutano ya maombi, oh, mmetembea sana Thanksgiving," hiyo Thanksgiving iendelee na iendelee na iendelee. Biblia inasema, kama hatutarudisha shukrani kwa madogo ambayo tumetendewa, hatutapata makubwa. Hii serikali tulipata kupitia mambo ya maombi, na hatuwezi kupata haya wakati huu Mungu ametupatia serikali kusema kwamba hatutaomba. Hiyo itakuwa makosa. Kwa hivyo tuko na mambo ya asanteni, tuko na mambo ya maombi ambayo tunasema kwamba family values lazima tuchunge. Wakenya, Wakristo, ningependa sana tuombe kwa ajili ya familia. Family imekuwa institution ambayo imepata attack sana. Tukiona mama na baba hawakai pamoja vizuri, definitely watoto watapata shida. Si ni kweli? Ndio mnaona watoto wengi wamepotea katika mambo ya dunia, katika anasa za dunia na mambo kama haya, ni kwa ajili ya familia ambayo haijasimama imara. Minista uri Mithika Linturi ari mwene mucii, wirane bwawe kiri arimi ni berigire beteresa kwinama maguri ringi igitene ria mieri 6, untu ngavana Kawira Mwangaza amwirite agiceria into na muthaganagie, nawe agakinyithia maturene. Rais ameniamrisha tuhakikishe ya kwamba tutateremsha fertilizer, Na mnaona his commitment, na jana pia amesema 12 billion shillings will go towards subsidizing of fertilizer. Na nataka kuambia, we are subsidizing production against consumption, sababu tunataka uzalishaji. Na nikiondoka hapa siku ya leo, naingia ndege tena kuenda Zambia, kuangalia mambo ya ukulima, kujua mambo ya mahindi. Lakini niwaambie, in another 6 months, fertilizer tutapata na itakuwa imeteremka zaidi ya chini ya ile 3500 ambaye mnalipa kwa ile mpango. Nataka kuchukua hii nafasi nimkaribishe kiongozi wetu ambaye tunampenda sana, kijana wetu wa nyumbani, kijana mchapakazi. Tunamsikia akiwa sijui Pakistan, mara ako Amerika, mara ako wapi, akitutafutia vitu vya kuleta hapa. Ukitafuta Linturi usisumbuke, nipatie mimi nilete mashinani. Ukipata huko, unanipatia, ninaleta mashinani. Kazi yako ni kutafuta huko. Wewe si waziri wa Meru, wewe ni waziri wa Kenya mzima. Kwa hivyo wewe ni kutafuta, unaniita mama, unanipatia, mimi naletea watoto. Meru kuna njaa. Tunashukuru kwa sababu our brother Linturi is the CS for Agriculture. Mheshimiwa Linturi, turiuga Mumiru augire muti junoracia aria juwite. Ti ma? Muti tiga junoracia aria juwite. Turenda Mheshimiwa Linturi akifeed the rest of the country. Meru yithire nio yambiriritie kunyira, na itwici nchamba yi inya, na itwici ena capacity, na nendete Ameru sana. Sisi tunasema tukiwa bunge, Her Excellency Gavana ni mama yetu, na ndiye ile mafuta tunapaka uso ndio tuonekane tukiwa tunapendeza mbele ya watu. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, kanisene ya Athi Catholic wandini ya Kachiu, Igembe South, kaunti ya Meru.